Bonjour mes amis, c'est moi, Casimir. Je vais vous raconter l'incroyable aventure qui s'est passée l'autre jour dans l'île aux enfants. Alors écoutez, je raconte si bien les histoires qu'on s'y croirait. Donc, il fait un temps superbe dans l'île aux enfants, et tout le monde est d'excellente humeur. Surtout mon cousin Hippolyte, à qui les enfants du jardin ont demandé de chanter sa chanson. Hippolyte, d'ailleurs, ne se fait pas prier. Il adore chanter. Écoutez-le. Je m'appelle Hippolyte le gentil. Je rends service aux grands, aux petits. Mais c'est étrange, à chaque fois, il y a quelqu'un qui est furieux contre moi. Hier, je suis allé pour aider du snob à ranger son atelier. J'ai rempli 4 boîtes à ordures. Il paraît que j'ai jeté ses plus belles sculptures. Je casse presque tous les objets que je touche. Je devrais tourner cette fois ma langue dans ma bouche. Avant de parler, avant de gaffer, ça m'éviterait les ennuis que je crée jour et nuit. Casimir un jour oublie chez lui des bonbons, moi je les offre à Julie. Elle devient rouge en les goûtant. Je ne savais pas qu'il y avait du poivre dedans. Pour la fête de François, j'ai offert un joli hérisson aux yeux verts. Ce fut bizarre quand je l'ai caché au milieu de ses ballons. Ils ont tous été crevés. Je casse presque tous les objets que je touche. Je devrais tourner cette fois ma langue dans ma bouche. Avant de parler, avant de gaffer, ça m'éviterait les ennuis que je crée jour et nuit. Oh là là. Si un jour vous ne pouvez fermer votre coffre à jouets, il faut m'appeler. C'est formidable, vous le verrez. Je saute une fois, ils sont réduits de moitié. Je m'appelle Hippolyte le gentil. Je rends service aux grands hauts. Mais c'est étrange, à chaque fois, il y a toujours quelqu'un qui est furieux contre moi. Pourtant, non loin de là, 2 silhouettes mystérieuses glissent derrière les buissons à la rencontre l'un de l'autre. Vous avez le mot de passe? Non. Ah, très bien. C'est justement non qui est le mot de passe. Vous êtes bien Albert Travelling, le plus grand impresario du monde? Oui, c'est bien ça. Et vous êtes Léonard. Léonard le renard, c'est cela, monsieur Travelling. J'ai voulu vous rencontrer en cachette pour vous faire une proposition. Ah, un mauvais coup, j'espère. Très mauvais. Je suppose que vous désirez toujours pouvoir emmener Casimir pour le présenter sur les scènes des théâtres du monde entier, enfermé dans une cage comme un horrible et méchant monstre préhistorique. Mais c'est le rêve qui assurerait ma fortune. Eh bien, ce rêve, je vous l'offre. Mais comment vous, Léonard, le renard, le meilleur ami de Casimir, vous qui logez sous son toit, vous seriez prêt à le trahir? Oh non, mais c'est pas croyable. Que penseriez-vous d'un ami qui, pour tout logement, ne vous laisserait que sa malafourbie, hein? Évidemment, ce n'est pas très agréable, ça. Vous voyez, si Casimir part avec vous, j'aurai toute la maison pour moi, hein? À moi la grande vie, et à vous, Casimir et la fortune. Oh, cher grand ami, je ne dirai qu'un mot. Bravo, oh, vous méritez de figurer parmi les génies de l'histoire. Mais comment me le livrerez-vous? Ah, grâce à votre chanson, le tango de l'amitié. Écoutez bien, je me charge de convaincre Casimir que vous êtes sincère, et alors je vous ferai signer à vous deux ce pacte d'amitié que j'ai moi-même rédigé, et par lequel Casimir, sans s'en rendre compte, s'engagera à vous suivre pendant 5 ans dans une cage comme un horrible et méchant monstre. Mon cher Léonard, grand Léonard, mais le génie vous habite. Un pacte
pacte de l'amitié. Mais quelle trouvaille! C'est quelque chose que Casimir signera à coup sûr sans le lire. Nous tenons la victoire. Laissez-moi lire votre pacte de l'amitié. J'en meurs d'envie. Plus tard, le temps presse, monsieur Travelling. Dépêchez-vous d'aller chercher mes futaies. Si vous chantez ensemble, cela fera plus vrai, hein? Moi, je m'occupe d'amener Casimir dans le jardin. Mais vous pensez à tout. J'obéis sans discuter. À tout à l'heure. Et monsieur Travelling s'en va. Ah, pauvre monsieur Travelling. Vous vous étonnez que je le plaigne. Et pourtant, il serait bien surpris s'il savait que j'ai tout écouté caché derrière un buisson. Maintenant qu'il est loin, je sors de ma cachette. Bravo, Léonard, tu as été formidable. Merci. Je crois que ça a bien marché. Enfin, il ne reste plus qu'à attendre dans le jardin que Mademoiselle Futée et Monsieur Travelling aient chanté leur chanson. J'ai couru le monde entier, je voulais être milliardaire. L'argent, je le prenais, je n'en donnais jamais, et je me croyais admiré. Mais grâce à vous, j'ai compris qu'on ne peut vivre solitaire. Chacun me détestait, de moi on se méfiait. J'étais tout seul et je souffrais. Rien ne vaut des amis, c'est moi qui vous le dis. Adieu la solitude. Ici je veux rester, votre amitié me plaît. Gardez-moi s'il vous plaît. Je ferai ce qu'il faut pour chasser mes défauts, c'est une certitude. Il faut tout partager parfois et s'entraider. Rien n'est plus beau que l'amitié. Je voulais, et sans pitié, que l'on fasse tous mes caprices. Pour tout je décidais, jamais je ne cédais, et je me croyais respecté. Mais tous les gens redoutaient ma poignée de main destructrice. Et lorsque j'approchais, chacun se détournait, personne ne me saluait. Rien ne vaut des amis, c'est moi qui vous le dis. Adieu la solitude. Ici je veux rester, votre amitié me plaît. Gardez-moi s'il vous plaît. Je ferai ce qu'il faut pour chasser mes défauts, c'est une certitude. Il faut tout partager parfois et s'entraider. Rien n'est plus beau que l'amitié, rien ne vaut des amis. C'est moi qui vous le dis, adieu la solitude. Ici je veux rester, votre amitié me plaît. Gardez-moi s'il vous plaît. Je ferai ce qu'il faut pour chasser mes défauts, c'est une certitude. Il faut tout partager parfois et s'entraider. Rien n'est plus beau que l'amitié. Bravo, bravo. Désormais, nous serons tous amis et je ne risquerai plus de finir ma vie dans une cage. Vous avez entendu, Léonard? Cet imbécile ne se doute de rien. Nous l'avons bien eu. Oui. Casimir, Ouais, qu'est-ce que c'est? viens signer un pacte d'amitié avec Monsieur Travelling. Oh, mais avec plaisir. Hop. C'est signé. À vous, Monsieur Travelling. Non, mais avec grand plaisir. Voilà, c'est fait. Ah, Casimir, vous êtes à moi, oui, je vous emmène. Votre cage est prête. Vous vous trompez, monsieur Travelling. C'est vous qui venez avec moi. Que dites-vous, Casimir? La vérité, Monsieur Travelling, vous venez de signer un pacte d'amitié sur lequel il est écrit: Monsieur Travelling s'engage à servir chaque matin le petit déjeuner au lit à Casimir et Léonard. En outre, il balayera tous les jours la maison de Casimir
et la malle de Léonard. Quoi? Oh, mais c'est épouvantable! Et de plus, ce contrat est valable à partir d'aujourd'hui. Ah oui, c'est très important, monsieur Travelling, car je donne ce soir une soirée brésilienne avec plein de serpentins et 10 kilos de confettis qu'il faudra balayer. Des confettis, oh non, pas ça, c'est trop difficile à balayer. Tant pis, monsieur Travelling. Vous avez signé, il faudra balayer. Non. Et le soir, nous avons passé une soirée formidable. Léonard a chanté une samba. Ouais. Écoutez l'ambiance qu'il y avait. Un peu de soleil filtre au travers de mes rideaux. Tibidibidap, tibidibido. Je chante. Ouais. Les copains du quartier. Vas-y, Paulite. Ma cousine Aglaé. Ouais, très bien. De pour jouer. On va bien s'amuser. Oui. Les oiseaux me chantent un petit air de carnaval. Tibidibidap, tibidibido. Je chante. Je rêve, c'est normal. Oui, très bien. Je suis roi du bal. Les tracas, je n'en veux pas. Plus de confettis. On aura des soucis, que nous disent les grandes personnes. Attendons le moment où nous serons grands. Demain, comme on dit, nous ferons de la vie un vrai paradis. Ah oui. Un air de samba se répand soudain dans les rues. Ouais, très bien. Tibidibidi, tibidibida, je chante, il chante. Ma cousine Émilie Ouais, encore. se déguise en souris. Mon copain Alfredo s'habille en torero. Une farandole se forme en bas de l'avenue. Tibidibidi, tibidibidio, je chante.